Yuav nqaij na. Không, em mua gà. Không, em đi. Gà. Gà này gà 50, gà 70, gà 90, em ăn loại nào? Chị cân cho em chọn 1 cân nhé. Thừa thì không sao, nhưng mà thiếu thì đó. Có cá này bao tiền chị? 60.000 một cân không ạ? 60.000 nhá. Thế tại vì em hay mua ở có cái đây nè, cá. 50.000 được không? Ừ, 50.000 cho em 1 cân. Lần sau em hay mua cá em qua đây mua. Vâng. Yuav tau qhov ntses ces yuav li no, muaj nyiaj yuav tas. Pais, ok. Yuav ntau kawg hmo no, hnub no. Yuav nyiaj tsis tas, tsis txawj cia li. Cân bao tiền? Ok, thế thì thôi, để em mua em qua lại. Cảm ơn nhá. Yog, tuaj saib kiab txaus, yuav kiab txaus ces mus tsev lawm. Os, mus tom no mus. Yuav sij hawm tas li thiab. Ces ua li no, twb mus tom kiab ntau ntau, mus yuav yam twg ntau ntau thiab, mus thaij xyov nej puas pom tas tsis tas los pom li cas los. Ua tsaug nej pab txhawb nqa na, yog leej twg pom thiab leej twg saib no los ho pab txhawb nqa kuv thiab, lwm no pom qhov twg zoo qhov twg thaij los nyob ntawm kuv lub neej thiab kuv ntag tug no los kuv mam li thaij rau peb saib os. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus nej pab txhawb nqa na yom. Tsis muaj dab tsi, tsis paub koob thaij los tsis zoo, ib yam neeg txom txom nyem, yog yim lam nyiam nyiam thaij yim thaij xwb, tsis muaj koob thaij zoo li lwm txhua leej txhua tus ces lawv thaij tau zoo zoo ces tso rau nej saib sis. Yim thaij, koob thaij tsis zoo heev ces muab xov tooj thaij ces tau li cas peb yuav li ntawd. Tau li cas yuav li ntawd yom, peb ho pom ho paub ho lub kiab khw nyob rau Xa Pas seb lawv lom zem ua li cas, lawv ua li cas no ces peb pom li no. Zaum yog muaj sib ceeb thiab muaj caij nyoog peb mam li sib ntsib hab peb mam li thaij dua na. Yog zoo kawg, ua li os, sib ntsib dua.